Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái Ukim Mong aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 12 mac, 2024, cónibaror hóbor loiyóre onorár muúntu aijja aróbbar házir óiyi. Mog bagi uddúa militari dormiyanor modé Arkanor modé larái goijjé dé inor babote militari ehón zai bade ar mata ki plan loiyé ar Mog bagi ki goittó saádde inor babote hoiyúm. Ar yar babote Bangladecór kemor babote Bangladecór Dhaktor Yunus zibá asé, ibár torfóttu Pakistanor Prime Minister Cek zibá niki asé, ibá loiyóre engilla hotábattára Rohingyar motalek hotábattára hoiyé dé, ér bútore kessú update ókkol faigiyé dé engilla kessú update loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Ar yar babote Indiaye zasé, ar India loi China loi miliyóre, ar engilla Bormar hókumot Min Aung Hlaing loiyóre engilla mocuwara goijjé dé inor babote, ar engilla ARSA dormiyanot Mog bagi larái goijjé dormiyanor modé inor babote yó hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modé Arkanor modé Mog bagi uddúa militari zettór modé larái goijjé, ar engilla larái gorónor fúañre fúañre ar engilla Bormar hókumot, ziín niki militari hókumot accíl, iínoré Bormar terrorist Mog bagi ziín asé, iíne engilla militari ókkolóre dárfai faijjé dé, ar engilla duñrai di faijjé dé Arkanor bútottún. Engilla hodún Mogor zat loiyóre zasé aijja Moge hókumot gorér. Ar engilla añára Rohingyar bútottún hátiyar dóijje dé farti ókkol zodi engilla táito, himmot ola táito, Rohingya zodi beggún engilla juan bura zodi beggún ettefak óiyoré zodi Mog loiyóre larái goittó, tóile nizor azadgán Rohingyaye faitó. Yá zasé engilla Bormar hókumot loi Mog loiyóre engilla larái gorónor fúañre fúañre engilla Mog bagi ókkole engilla militariye duñrai diyóre engilla Mondu uddúa ar engilla Busidong, Rasidongoré kobza goríyoré tará hókumot gorí faredde ói tákile, ar añára Rohingyar hodún hátiyar dóijje dé farti ókkol engilla Rohingyaré mari féler uddúa ar engilla ziyólot gólai dé inor babote becá-becí Rohingya ókkol asé dé, basi asé dé Rohingya iín ókkol becá-becí sintat fori giyé buli hoiyóre kessú RRI TV newsor modé hóbor zanaiyé. Aró engilla ehón militari ókkole ar engilla forobotte zaiyóre Bormar hókumot ziín asé, itará engilla planning goijjé dé hongila buli hoilé, ar engilla taráre añára cúzuk diyé dé, taráre lassa diyé dé, ar engilla taráre honódin Bormar modé añára Arkanor bútore honódin añára taráre hókumot goittó nodiyúm buli engilla militari torfóttun engilla tarár midiyar modé interview diyé dé íntun update mutafek zana giyé. Aró engilla militari torfóttun hoódde hongila buli hoilé Mog bagi hoóde inoré añára yó engilla zingila fari engilla añára uottún engilla kessú thaimor modé engilla Mog bagi hoóde inoré Arkanottú aró mata wafes añára dáfaiyum buli hoiyóre militari torfóttu zuab diyé dé engilla dahá zar. Ar engilla militari hókumot ziín niki nasema ókkol asé, dhaktorni ókkol asé, itarár torfóttun engilla becá-becí engilla dabai ocúk gorédde, ér bútore kessú engilla hóraf dabai estemal gorónor zoriya becá-becí engilla bicór dabai ókkol maredde asé Arkanor bútore dó ar engilla Bormar bútore. Rengumor modé engilla dui femilir modé engilla dabai íba maronor fúañre fúañre engilla dui femilir manúic engilla tin zon foijjonto mora giyé dé íntun uggwá báiye añárár hañsé riport goijjé. Aró engilla ehón ziín niki Eraudi dó Mandalay modé PDF loi NUG loiyóre engilla hókumotoré, militari hókumot ókkolóre engilla becá-becí kessú thaimor modé engilla hókumot goittó nodibó hoiyóre engilla taráre aziya becá-becí engilla maiyafuain mora giyé dé 10 zon ar engilla 90 zon foijjonto engilla militari morotfuain mora giyé dé íntun NUG torfóttun statementor modé leikké dé íntun update mutafek zana giyé. Becá-becí ar engilla ehón militariye becá-becí engilla Mog bagir uore hámla goríbolla buliyóre, ar engilla becá-becí tará jet plane ókkol, ar engilla dhoóñr dhoóñr navy ókkol, ar engilla meçir tolottú ar engilla estemal gorí dé, ar engilla faní gas ókkol engilla militariye toiyari loiyé dé engilla Mog bagi ókkolóre maribólla becá-becí toiyari lodde yiáno dahá zar. Ar engilla Mog bagir torfóttu militari hókumot Arkanor bútore gólibolla saádde ói tákile Mog bagir torfóttu zuab dedde, añára yó furafur tuáñrálloi larái goríbolla sáñte sáñte añára yó zuab di zani buli hoiyóre, zibá niki Tue Min Naing asé, Tue Min Naingor torfóttun engilla statementor modé íba Twitteror modé midiya ókkolóre riport dedde íntun update mutafek zana giyé. Becá-becí engilla Arkanor bútore hálot hóraf dé yíanolla buliyóre becá-becí Rohingya asé dé iínor uore beca diyar engilla hátiyar foriyóre manúic moribó dé engilla lasta honó mani engilla zaibor manúic honó lasta nái buli hoiyóre becá-becí ferecanir sáte duniyair agabura báiyaindóre hañsé engilla request goijjé. Aró engilla ziín niki Aikkafa IDP kemor modé engilla Mog bagi ókkol góliyoré azi engilla fara gór gór sek gorédde. E thaimor modé uggwá Maát Alom íbar boc óiye dé 22 bosór, Maát Alomor bafor nam óiye dé Jomil Ahmod. Aijjó 2 bosór. Ar íngila ítar maar nam óilde Gulmeher, ar maar nam óilde zasé, maar boc óilde zasé 52 bosór buli hoiyóre. Ar íngila Maátalom hoóde íbaré íngila Mog baiyir torfóttu dóri loizaiyóre, íngila tui hoóde hóraf manúic loi link asós buli hoiyóre, íngila tottú hátiyar asé, íngila hoiyóre zasé, íngila íbattú 150 lak thiañ magonor fúañre bari. Ar íngila íbaye 150 lak thiañ di nofaredde yíanolla buli íbaré mari félaibólla loigiyé de íntun taró femilittu uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila becá-becí ehón Ruáingar uore becá-becí jinosáid ódde yíanolla ar íngila Mog bagi ar militari dormiyanor modé ar íngila ARSA dormiyanor modé larái gorédde éçe bútore. Ar ziyán néki Mundu, ziín néki hári asé, ar íngila Tombazar, ar íngila Nácafurur éçe, ar íngila Baluháli, ar íngila ziín néki Cíddafará, Burá Cíddafará asé, ar íngila becá-becí, aró íngila Cuezar asé, Cuezar éçe yó becá-becí aijja larái goijjé dé éçe bútore, becá-becí ARSA torfóttun becá-becí ítarattú súro saman faiyé. Aró íngila ARSA torfóttun íngila 3 gónta 45 minit foijjonto larái goijjé dé éçe bútore. ARSA ye becá-becí Mog bagi ókkolóre maijjé dé íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Íngila 63 zon foijjonto ARSA torfóttun Mog bagi ókkol mari félaiyé dé, íngila jahannamot foóñsai diyé dé íntun uggúa báiye riport ókkol dedde yó asé. Aró íngila tará ehón becá-becí Bangladecór ékule wafes hodún Mog bagi íngila ARSA re dhoraiyóre íngila Bangladecór ékule farar goijjé dé íntun ARSA ye dóriyóre íngila taráre ehón murá bútore gólai laikké dé íngila tarár torfóttun hongila hongila goijjé dé, hongila nogorédde Mog bagi ókkole hongila koumor hañsé íngila jinosáid gorédde yían tarár torfóttun hoddin baade apdhet vidiyor sáte nelai dibou buli hoiyóre ARSA torfóttu uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Becá-becí kúci lage ARSA hókkor báiyaindólla ham gorédde báiyainde, zetará saport goró íngila furafuri íngila muúmikká, íngila ARSA re íngila saport goríbolla becá-becí íngila modot ókkol foóñsaibólla becá-becí bidecót asé dé báiyain ínottún íngila becá-becí kucíc gorónnan becá-becí dorhari óiye buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde íngila dahá zar. Ar íngila Bangladecór hókumotor ar íngila kemor bútore íngila kessú manúic íngila ARSA buli hoiyóre kessú maincé íngila Kutufalong kemp or bollok ji sisor ji forottú manúic ókkol dóri dóri íngila Ruáingga koumor uore íngila hóraf manúic ókkole dóriyóre íngila ARSA gorór buli hoiyóre íngila mari dóriyóre ar íngila Bangladecór hókumotore gosái diyé dé íntun uggúa báiye añáráre riport goijjé. Ar íngila taráttor femilir bútottun íngila saitó giyé dé éçe íngila maa baforé yó gaar bútore gaar modé hál lagaiyé dé yíanolla buli taráttor femilir bútottun ferecanir sáte duniyairé aros goijjé dé íngila yó dahá zar. Ar íngila Bangladecór hókumotor torfóttun añára íngila ARSA dó ARSU, Igisara Mahad, Nobi Hosen Group ziín asé iíne ek óiye buli hoiyóre íngila statementor modé leikké dé íngila apdhet mutafek añára faiyí. Yíanor zoriya ar ziín néki íngila hóraf parti ókkole tuáñra ziíne néki ARSA re dei nofaró ítarallói miliyóre ham goríbolla beggún ettefak óiyoré íngila manúic dóradóri nogoríbolla tuáñráre wada ekkán dilam. Wada yían mutafek tuáñra honó ham nogorór buli hoiyóre íngila kemor ziín néki lidar asé ítaráre íngila wafes fulicór torfóttun íngila zuab diyé dé íngila uggúa fulice añárar hañsé information íbattú sualasali goijjé ar íbaye añárar hañsé íngila zuab diyé. Tóile ítara hoódde ki añára íngila hóraf manúic loi miliyóre ar íngila añára ziín néki tuáñra cánti saidé tuáñrar koume tuáñráre íngila jinosáid gorí diyé añára honótto mani noloiyúm buli hoiyóre íngila fulicor torfóttun zuab diyé dé íngila yó dahá zar. Aró becá-becí íngila Bangladecór hókumot Daktor Yunus Pakistanor Prime Minister uggúa íngila visit goijjé dé éçe bútore, ar íngila tarár dormiyanor modé Ruáingar mutalek hotábattára hoiyé dé éçe bútore, ar íngila Ruáingaré zoldittú nizor hók loiyóre nizor rait loi wafes Arkanot doonnan becá-becí behétor. Ar íngila Bangladecór modé íngila becá-becí manúic ókkol ar íngila aát uddúa asé, ar íngila 2017-ot, 91-t ar íngila 2024-or modé manúic aiccé dé iínoré becá-becí nizor hók loi nizor rait loi Bormát wafes doonnan. Ar íngila Bormár modé hókumot zibá boinné ibá loiyóre añáráttu miliyóre íngila wafes Arkanor bútore manúic repatriation goríbolla furafur modot goríbolla íngila onoráttun daitto asé buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Ar íngila zibá néki Malaysia Prime Minister asé, ibár torfóttun íngila Daktor Yunus zibá asé, ibá loiyóre Ruáingar mutalek hotá hoiyé dé éçe bútore. Aró becá-becí íngila ibá ICJ zimma zibá zetókkunot loibó, etókkunor modé íngila wafes cánti aníbolla dó ar Ruáingar mosala yíanoré furafur zoldittú zoldi hál goríbolla tarár torfóttun íngila becá-becí toiyari loiyé dé íngila yó dahá zar. Ar engila India dormiyanor modde dó, ar engila India dó Bangladec, ar engila ar ziín niki Cinar Prime Minister asé dé, ibár loi óre engila Rohingya koumor uore genocide óiye dé, ar engila Mog bagi dó, ar engila zibá niki Mog bagi asé, Mog bagi tueme nak loi óre, tarár torfóttun engila mili óre, ar Arkanor bútore ar ferecani gorédde, ar engila hókumot loi óre, ar beca beci mocora goijjé dé Rohingya Arkan hódiyan furafuri Indiaye dó saf goríbolla buli tará duní zonor torfóttun engila toiyari lodde engila yó dahá zar. Ar Indiaye ziín niki engila army ókkol Bangladecor ókkole engila hótara goríbolla, ar engila fózzat goríbolla, aró beca beci engila Mog bagi loi mili óre tarár dormiyanor modde hotábattára soledde. Bangladecóre kibáfe engila tará hongilla gorí fare, ottisar goríbolla buli óre furafur tará duní tháiyor torfóttun engila furafur action lodde engila yó dahá zar. Ar engila Dhaktor Yunus zibá asé, ibáre engila beca beci engila honókka mabala loi óre atkaibolla buli óre furafur engila tarár torfóttun engila action loileyó. Ehón furafur engila Bangladec zonogonor sorhar óite Dhaktor Yunusoré support goijjé dé, ín beggúne beca beci cúkuriya adai goijjé Dhaktor Yunusoré. Furafur Dhaktor Yunus hóde íba uggúa en engineer, íba uggúa ettór elómdar, íbaye furafur ziyán hók asé yíanoré hók mutafek mati zade yíanollá beca beci kessú engila hóraf party ókkole ar engila Cek Hasina biri ziín niki ducmon ókkol asé, itarár torfóttun furafur engila ibálla buli óre beca beci anzam ókkol dedde engila tarár midiyar torfóttun engila hoódde engila dahá zar. Ar engila Bandorbonor modde óite ar engila ziín niki Mogor midiya ókkol, ar engila Mog ókkol beca beci tará toiyari gorér. Ar engila hóraf party ókkol, ar engila midiya ókkol tarár torfóttun engila statement ókkol lekíbolla engila fózzatore barái dibolla buli óre tarár torfóttun hongila hongila action lodde yían Bangladecor hókumote furafur engila tará loi óre engila mukabela goríbolla furafur tarár torfóttun engila zuab didde engila yó dahá zar. Tóile aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanollá beca beci cúkuriya, añárar hóbor saito mone hoilé RRI TV News subscribe goríba buli acá gorír.